Trazando surcos de Gabriela Mesabota. Mija, salvo por el apellido, usted y yo no nos parecemos en nada. Eso le decía el abuelo a su nieta mientras arreglaba el tractor que se le había averiado el día anterior y ahora dificultaba su labranza. Ella, con los ojitos llenos de lágrimas, buscaba en su mente algún parecido que la uniera a su más querido y admirado hombre. Eran de la misma familia, pero, salvo por muy pocas semejanzas, parecían de mundos diferentes. Él era de sangre española, de facciones gruesas, cejas tupidas y voz opaca. Tenía un nombre muy pesado que en nada definía su forma de vivir y pensar la vida. Sus padres le habían puesto Pedro, pero él prefería que le llamaran Pepe. Vestía siempre ropa de campo y con sus manos dibujaba líneas rectas en el suelo de su pequeña finquita. Adoraba adornar todas las mañanas y las tardes con gran parsimonia los alambres que en verano se vestían con vástagos de cepas traídas de otras tierras. Ella parecía una princesita sacada de un mundo de hadas. Su piel era tan blanca como la nieve de las montañas, sus facciones talladas finamente por una brisa suavecita y sus ojos de color celeste cielo. Amaba estar en este sitio todos los fines de semana, cuando los sueños de sus abuelos la alejaban de las costumbres de la ciudad en que vivía con sus padres. Aprendió a caminar entre los surcos. Paso a paso, descubrió un mundo de hojas verdes y olores dulzones. Su primera palabra fue viña, y sus preferidas eran aquellas uvas grandes y pintadas por el sol del enero. Cuando aprendió a leer sus primeras frases en aquellos cuentos maravillosos heredados de su padre, fueron dedicadas a su abuelo, mientras cabalgaban en ese caballo mecánico que abría sueños a esa familia casi olvidada. Ningún recuerdo de su niñez le amargaba la garganta. Siempre sonreía dulcemente cuando lo recordaba a Pepe recogiendo los frutos de su arduo trabajo y contando los beneficios que le traería a él y su abuela Angelita el hecho de que ese año no hubiera caído piedra y se hubiera llevado todo. Cuántos veranos compartió sus anhelos de niña con sus abuelos. Cuánto deseaba volver el tiempo atrás y poder leerle un cuento más a su querido Pepe, que hubiera dado todo por cifrar el significado de las palabras oculto en esas hojas viejas de aquellos libros olvidados en la biblioteca de su padre. Él no había podido ir a la escuela por la necesidad de dinero que tenía su familia. No sabía escribir, ni leer, ni tampoco sacar cuentas muy complejas. Siempre le decía a su nieta que la lectura le regalaba la inigualable y encantadora posibilidad de descubrir otros mundos, de conocer otras vidas y vivirlas junto a los personajes. Es que cuando Pepe hablaba parecía que las palabras se tejían en maravillosos relatos y creaba historias bajo el sol que nunca ella había leído en sus cuentos. Nunca descubrió él el poder que tenía en ella sus dichos. Nunca supo, hasta aquel día, que sembraba en su sangre versos llenos de sensaciones escondidas. Ella empezó a escribir poemas cuando entraba en la adolescencia, y la rutina comenzaba a separarlos. Escribió sobre sus días de niñez pintados por la luz dorada de la tarde y teñidos por el color de las uvas. Escribió el olor a la tierra mojada, y la sensación que le despertaba en su boca el sonido crujiente de uva recién cortada. Escribió sobre sus largas carreras tras su abuelo cuando había arrancado el arado sin ella, y el eco de sus gritos pidiendo que no la olvidara. Escribió las historias que se contaban cuando saboreaban los mates amargos que la abuela Angelita les daba con un pedacito de pan casero y mermelada de durazno. Escribió, o mejor dicho, solamente ordenó entre sus versos aquellos recuerdos de la niñez. Una mañana escuchó detrás de la voz temblorosa de su padre que Pepe estaba enfermo. Sintió que sus manos le temblaban, pensó en la cantidad de horas perdidas, sintió que si él se iba,
Ya no habría más versos para escribir, ya no habrían más historias que contar. Entonces corrió desesperada a su encuentro, pensando que quizás se acercaba la hora de su partida. Él estaba tendido a la sombra de aquella higuera donde de pequeña mateaban y soñaban juntos. Sus ojos estaban cansados, y su voz ya no gritaba relatos de hombres que labraban la tierra venidos de otros tiempos. Sus manos se entrelazaron a sus dedos laboriosos, y lo único que se le ocurrió fue leer. Leerle a su abuelo como tantas otras veces. Leer sus emociones escondidas entre los versos de aquellos poemas que nunca compartió con nadie. Leyó, gritó a los cuatro vientos todos sus recuerdos y sensaciones guardados, y volvió a ser pequeña. Aquella niña de ojos celestes y vestidos blancos teñidos por la tierra húmeda y el rastro imborrable que pintaba el juguito de la uva cuando limpiaba sus deditos en su ropa. Las uvas de mi abuelo. Creciendo a sus anchas frente a las montañas, vestidas de colores y perfumadas por el viento, esperan a quien las cuida con amor de padre y las vio nacer con esperanza en suelo desértico. Entreveradas entre las hojas, algunas valientes, otras escondidas, se ordenan tras filas dibujadas por el arado, pintando de color de rosa, morado y blanco, un paisaje en otro tiempo desolado. Escuchan deseosas el sonido del agua, es la hora del riego en la finca que habitan. Las acequias cantan canciones de cuna, para que ellas se bañen de agua bendita. Crecen en carrera apresurada, conversando con las mariposas y las hadas. Hacen tratos con los colibríes y las aves y se enamoran de la brisa en las montañas. Unos ojos de niña color cielo las admiran, las conocen quizás tanto como quien las cuida, las descubren compañeras de su vida y las extrañarán cuando entre sus manos las despidan. Son las uvas de su abuelo las que pueblan sus recuerdos. Son ellas las que inspiraron tantas historias y versos. Son las uvas que en la cosecha adornarán los mesones y jugarán en las bocas transformando los sabores. Son las uvas que en la vendimia se convertirán en dulce néctar y animarán a dos almas calladas a declarar sus amores. Leyó un poema escrito en hojas de cuaderno cuadriculadas, y mientras lo hacía, los ojos de aquel hombre se encendieron como el sol. La emoción le bañó su mirada como cuando recogía los frutos maduros de su finca escondida tras las montañas. La miró y le dijo: «Mija, ¿quién iba a decir que usted y yo teníamos tanto en común? ¿Se ha dado cuenta, Sofía querida? Usted con sus versos y yo con mis manos, siempre estuvimos trazando surcos». Mientras cerraba sus ojos y pronunciaba los últimos versos: «Son las uvas que en la vendimia se convertirán en dulce néctar y animarán a dos almas calladas a declarar sus amores». Se fue despacito, para olvidar todo el cansancio acumulado, para volar a otro mundo y allí esperarla ilusionado, trazando surcos en las nubes. Ella soltó sus manos dormidas y se acercó a esa tan amada viña. Giró su cuerpo despacio hacia la izquierda, quebrando la cintura, y con los cristales celestes de su rostro descubrió el secreto que escondían las últimas palabras de aquel anciano. Vio frente a sus ojos húmedos por la tristeza cómo en los últimos surcos trazados por su abuelo las uvas cantaban los versos de aquel poema leído antes de su partida.